Nyoe nan jih boh giri, awai dikheun boh giri padé. Boh giri padé nyoe nyang bijéh jih dicok dari Afghanistan lam seujarah. Cuman boh giri padé nyoe ka dicangkok, ka digasi, ka dipeugét model-model teknik baru, sehingga boh giri nyoe ka jiboh nan boh giri anggur manis nan jih. Nah, nyang asoe jih luar biasa mamèh. Di meunyoe na teungku-teungku nyang peureulèe untuk ubat meuran, nyoe gèt that cok. Jeuet meulangkah keunoe bak lôn u Gampông Pangwa. Ha, nyoe keuh nyoe ikheun boh giri, boh nan uroe nyoe boh giri anggur manis. Di meunyoe na ureueng meuran di hana puléh lé, nyoe teungku jeuet meulangkah keunoe. Le boh kali nyoe Tuhan. Ha, na nyang mantong teutalop, ha. Na nyang hana lé teutalop.